БӀе август, 27 шо кхочуш вай КӀентий гӀали чу баьхкина, цунах сагӀа царна а кхеташ, вовшах дага а бовлуш, цунах догӀана вай марзо а оьцуш, вовшах догӀана, вовшах кхетта Ӏалашо ю вай. Вай Дела доӀа дийр ду, вай везачу Дела. АлхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин, амин. Фатихьа. Амин, амин. Тахана санна, и Ӏуьйре дагайогӀуш ду со шестой августа хилла. Вайн хьалха лелларш ду уьш. ТӀаккха вай дукхахдерш гӀуллакхна тешаш ду, и хӀума дакъа лаьцна нах ду вай. Иштта гӀирсашкахь цхьа яздина, дийцина, дукхахдерш хууш ду. Вай тахана хӀокху вай вежаршна тешалла дийр дара. ХӀара вай вежарий муьлхачу къомах хилчи, муьлхачу нахах хилчи, мехкан сийлалла а йолуш, мехкан къонахой а болуш догӀана, гӀазот хила бу вежарий. Дала гӀазот къобалдойла церан. Бисмиллахир-рахманир-рахим. ТӀаккха Дала везан Дела воккха хилла, вовшахкхетар беркате хуьлийла, Дала везан Дела воккха хилла. Вовшах а тоьхна, кхузахь даха лаьттачунна АллахӀа диканца бекхам а бойла, тӀаккха чӀогӀа дика хаза дагадеана, нийса дагадеана, хӀума а ду, хӀунда аьлча тахана 6 август дуьненна а бевза а девзаш, дуьненна а, дуьне цец а доккхуш, оцу барт дӀаайа, 50 стага баьхкина толам бу и. ТӀаьхьа ши эзар чу вахана, иштта дуьйцуш ду иза, тӀаккха Аслан Масхадов хьалха а волуш, кху дийнахь руководство ду вай. Приказ делла, гендармери ву бара и операци е аьлла. ТӀаккха тахана дийнахь а, чохь а шо, 50 тысяч стаг гӀазкхий, салтий хилла оцу гӀали чохь. Чу вахана, 850 стаг воцчохь а, оцу чохь толам а баьхкина, тӀаккха и чохь боцуш, кхин а Ханкалара, кхин а Курсла Ӏуьйра, Ленинскера, массара меттера, гӀазкхий тӀетаьттабелча, цигахь болчара уьш хьа ца боккхуьйтуш, цигахь тӀом беш, тахана дийнахь массарна а тахана сийлалла ю кхин, хӀунда аьлча оцу кӀенташа оцу кегий болчу висица ма-аллара, 20 шо, 25 шо, 30 шо долуш бен, хьалха белларш бен бацара, 30 шо, 40 шо долуш иштта бара вай, хьалха белларш. Цундела тахана и боккха даздан дезаш, хӀора дийнахь, 6 сентябрь вай независимость кхайкхина ю, вукху дийнахь подписать йина, Конституци яьккхина де дийнаш ду. Амма оцу массарел а дийнал, тахана дийнахь уггар коьрта а гӀазкхий бухкарбина, Россия бухкарбинарг, тахана дийнахь и 850 стаг ву. Церан цӀераш дашо, элпаш царна язъян езаш, массарна дӀаетта езаш, массарна бозбуьйш, шай-шай юьртахь болчара хьехо безаш, церан сий айдан дезаш, церан цӀахь болчеран сий деш хила безаш хьал дара вай. Амма тахана дийнахь дуьхьал дӀаса девлла, хӀетта юха Европе Ӏаш болчара массара а хӀора шахьарехь, хӀора пачхьалкхехь шаьш долчохь, иштта вовшахкхеташ де диц ма дахьара, хӀунда аьлча вай тӀекхуьуш болу кегий нах, кегий бераш, царна вай истори хуур яц, вай ма йийца ца йийцахь. Тахана цигахь дакъа лацарш бохучохь, тӀаккха цигахь чохь, гӀали чохь хилла, тӀаккха шаьш дуьйцу. Тахана хӀокхара и дуьйцуш дацахь, хьехош дацахь, хӀара ду довзуьйтуш вай дацахь, цара хӀун де ду хуур дац цара тахана. ЧӀогӀа сийлахь де ма ду вайн тахана, тахана 6 август. Вай шен шераш дӀахьуш ду, хьалхуьуш кегий нах бу вай, вай довзуьйтуш ца хилча, вай некъ, вай лелийна хӀума довзуьйтуш ца хилча, вай хӀун Ӏалашо хила дезаш, хьалхабевллачеран къоман оцу хенахь ма дара вай барт болуш. Цхьаьна кхетта, массо а, Мусас ма-аллара, зударий а цхьаьна арабевлла, йоӀарий а цхьаьна арабевлла, чӀагӀ саца ца луш хилла, пхи чу кхаьчча, ши чу кхаьчча, хьо хӀунда араваьлла, ахь дӀа а, дакъа ца Ӏаш шен бохуш дара. Оцунна вай оцу нехан сий деш, тхан вовшахкхетта а ду, Дала мукъ лахь, оцу сий дан дезаш ду, дийца дезаш ду. Хьал, 6-чу августан хилла долу хьал, сайн бераш а, сайн дийцаш а, вот иза хьал русал бах ца луш ду. И операция Джихад. Вайн дагахь долу, вай хьалхара болчу вай командирна даьхча дагахь долу цхьа ахча хьалха хилла, август хилла. Юха цара шайн белхаш а бина, юха тӀаьххьара и совещание оцу вай ламанца еш йолу ярташ цхьана юьртахь хилла, йоккха совещание оцу. Вовшахтоха дагадовлар ду иза. Ткъа оцу тӀехьа и шайна хилла хууш санна делахь, я иштта нисделлехь, оцу Россехь вара Александр Лебедь. Лебедь вара? Вара, Лебедь. И вара оцу Ельцин бохуш, оцу паччахь вара цо заманчохь. Цунна оппозиция вара, Лебедь. Юха цуьнан цхьа юкъаметтиг а хилла, и Совет Безопасности Совдеза бахара, цо дарж делла. Но шена и дарж деллачул тӀаьхьа цо кхайкхам бира иштта хиллачу вахе, гӀирс а. Нохчийчохь ша порядок йийр ю, цигахь шен порядок муха ян еза а, хӀуманна муха ван еза а, шен цаьрца нохчашца кхайкхам бира цо. Цул тӀаьхьа оцу ламанца беркатйинчу оха вертолёташкахь, десант, ламанца уьш болуш, шайн цхьа нийса метташкахь дӀатарде эскарш, уьш меттахь а даьхна. Иштта мелла оцу ламанца хьалатаьӀира цара вай тӀемалой. ЧӀогӀа хала а бира оцу ламанца вай хьалха вай Зайдун, Аслан, Шамил, Илаев, Хьамзат, командираш а, ламанца хьалхашкахь, Аслан ша главный штабе хьаькам хиларийтира, цо массеран пакеташ дӀаяьхьира, тӀаккха и 6 август хилла, тӀемалой уьш цхьаьна оцу гӀалин юххехь йолчу ехаш ярташка охьа цигахь дӀагулдан дезаш бара уьш, цхьа де дерригал даьхча, дерриг чу кхачийна, вай болуш, оцу гӀалин чу кхачийна болуш. Юха шайх дирзал даккхара, барт дӀахьийра, шозлагӀа барт, тӀаккха и тӀемалой бац боху дац, вай заманчохь, оцу гӀазкхаша массо а иштта юьртан баьрча дӀасалелла тӀемалой заманчохь, массо а дӀаала, дӀахаийта, дӀахаийта болуш дац. Юха мелла оцу 6 августан Аслан массеран командирчу кехаташ кхочура, тӀаккха чу ваха дезаш аьлла, вай шен тӀаккха юха оцу гӀали чу кхечира массо а тӀемалой, тӀемалошна дагахь хӀун дара делахь, со волчу цхьа а кхаьчна, шу хӀун де, санна дагахь дара цхьа а кхаьчна. Буьйсанна чу бахана, юха Ӏуьйра ламазан шайн йолу меттигаш дӀанисделира, тӀемалой чу бахана. Цигахь шайн Ӏуьйра ламазаш дина цигахь, цигахь и гӀо дӀайолийра цара, и къематан стойла. Нах гӀазкхий шайн хӀума хир бара аьлла, цхьа а тешна а бац, бохур бу аьлла, лууш, яхь баьлла царна. Юха и тӀемаш дӀадоладелча, юха шайн и Делан къинхетам, Делан ницкъ ца вежаршца цаьрца. И тӀемаш дӀадоладелча, гӀазкхий Ӏадийна шаьш болчу меттехь переговораш вахара уьш дуьйна. Ткъа шозза, ткъа шинахьа, вайца иштта переговораш нисделира церан. Церан агӀор дара, шаьш иштта гала, шайн гала ца хаьа, тӀемаш ца хаьа, шайн хилла, хӀокху шу ма вай карахь хилча, вай иштта юкъаметтиг нисйина, хӀокху бац ца деш, шаьш хӀокху карахь долуш долу шайн тӀехь долуш долу рицкъ, рицкъ аьлча, герз хӀума шаьш дӀа а луш, шаьш иштта шайн кхиболу кхин шорта гӀазкхий ма бац, шаьш керташка Ӏаш йоцу, керташка шаьш ларбеш, шаьш тешам беш, ларбеш, шаьш керт дӀадигча, шаьш герз хӀума шаьш Ӏадда а дара, вовшийн балаца бара. Йолуш полис ма Иштта мелла а дийца гена хир ду вай, иштта тӀом дӀабаьхьа вай, чохь дойр вай, вежарш дойр, церан Куликовский боху цхьа хан кхочуш, Аллахьа ма чохь дойр, цо цхьа дойр сахь, шаьш хаций дойр. Муха цара бохучу цунах гӀуллакх ца хилара, Дела, церан тӀозаш хьал бу, санна, уьш хьал бу, иза вай тӀом ца тӀом, тӀом вай цхьанна уьш вай шуна ца уьш, хӀунда ца уьш, аьлла, цхьана шарахь, еш шарахь, шина шарахь беш болу тӀом шайна ца хууш санна, дуьйна меттах а уьш. Цара и Ленин бохуш болу, и набас меттах а яьккхина, дуьххьара шаьш дӀалелла дуьйна уьш, тӀаккха цара шайн уьйралгӀашца, хьовса дара шаьш, Оцу зударшца лаьцна долу дакъа, вайн нанойш, зударш, йижарш лаьцна долу дакъа, и ца дуьйцу цхьаммо, кога ву цхьаммо дац. Иза дийца деза. Цара яа ма латтош, цара герз дийца а дош, бийша меттиг а латтош, посте тӀе а дош, ялхар а йош. Оцу зударшца лаьцна долу дакъа и дийцича, вайн хир хӀума дац, и зударий мелла настроение хьала а ер яра. Иштта и ала аса вай цхьана меттахь ца дуьйцу дела. Хьо иштта йолу виц лой, ма Ӏай цхьа виг дона, ахьа билгалдаьккхина дика ду дела. Нийса дела, ахьа дика билгалдаьккхира иза. Вай йижарий бохуш. Вай декъала йижарий дӀакхелхина доьгӀна, дуккха а доьгӀна, подвигаш ю вай йижарий дӀакхелхина доьгӀна. Къамел дац цу тӀехь. ДӀа цӀераш яра доьгӀна, уьш вай болуш бу доьгӀна, уьш вай билгалбоху, иншаллах. Шайн кӀентий ара а бохуш, оцу юкъера. Суна хууш, шуна хууш хир ву, суна вай, суна везаш, накъостий. Виъ ваша вара уьш, виъ дӀакхелхара уьш, хӀума дан, дера вараш хир ву. Церан нана, оцу ненан хьал, оцу нанан хьал лаьттана, со хьаьжча хьийзина ву со дуй. ТӀаккха ша дӀаяьлла иза. Дала вай дӀакхелхинарш Дала декъала ма войла. Цхьана тулуй вай массо а. Инстаграм чохь вай вежарша ма-дийццара, тхо цу хенахь гӀала чохь ду, тхо хьалагӀитта вай, оцу белхаш гӀалара, гӀала хиларе терра деллаш чохь деш дара тхо. И вот тхоьга иштта, цул хьалха и мартовский цхьа операци йира вай. И операци Джовхар Дала декъала войла дийна а волуш йина ю иза. Ечу хенахь, и муха дара цхьа, цунах муха гугур хьош аьлла, иштта хилла яра. Цул тӀаьхьа и цхьа репетици а йина, юха тхоьга статистика хьалха Хьалхе хьахо, иштта хьалха хир ду шуна, оцу меттехь шу меттиг а бу шуна, шайн цхьа меттиг билгал а баккхийна. Уже 3-чу августехь буьйсанна хьалха боху тхо тхайн меттиг охьаховш, тӀаккха 6-чу августехь Ӏуьйра ламаз а, абдас ма аллара. И болх дӀаболало, йо даха вала, цхьана кепа, иштта да, карчор ду, аьлла дагахь дац. И 48 шолгӀа бара сахьт а делара, кхин а делара, ша цу хенахь алсам тӀе а бара, цхьацца дӀа а бахара массаьршинна а. Юха кхин шайн гӀуллакх хир доций хиъна, хӀинца цхьацца болчара олу цара, шайнаш иштта чохь болуш, гӀазкхий болуш, авиаци ца йора, артиллери ца йора. Авиаци йира, артиллери хигга а дира цара цигахь. И шайн гӀиллакханий, гӀиллакх ца хилча, Дала иштта карчанчу доло хьабелла. Дала тӀаьхье беркате йойла, кхидӀа а Дала вай барт а болуш, вай массо а бертахь а болуш. Дала вай оцу вай маьрша, вай махкахь цхьаьна а хуьлийла вай Дала. Барт а бойла вай, Дела реза хуьлда шу. Тахана хӀара де мича ду, 7-гӀа сентябрь дуьйна. ХӀара де дуьйна, кхара массара а дийцина дуьйна, суна кхара дийца дитина хӀума дац, хӀара бакъдерг дийцича. И куьйга аьттахьа ву хьаьжча дуьйна, вай декъалчун кӀентий бу дуьйна, вай шаьргаш вуйш бу, аьрру агӀо хьаьжча, уьш а декъалчун кӀентий бу дуьйна, Дала декъал ву, дӀавар ду, иншаАллахӀ. Тахана дуьйна беркате де ду, деза де ду вай тахана дуьйна. ТӀаккха и жихарна операци вай юьйцуш, массара юьйцуш, жимма оцу нахаца йистина ю суна. Цхьа хаза де дара, цхьа дика де дара иза дуьйна, цхьа дийнахь дуьйна, Дала декъал войла Ӏарби. Цуьнан уьйтӀа хӀоттара суна юго-западное направление хьаелла задание яра суна цу хенахь дуьйна, нах арабахара дуьйна. Ткъа со цига волчу хенахь, соьца дуьйна, связи а дан раци дуьйна, иштта дуьйна, ахь дуьйна, гӀала чу ваха веза аьлла дуьйна, тӀекхача веза аьлла дуьйна. Сан гӀала чу вахар, нисбо Ӏарби волуш ву со, я, Дала декъал войла иза. Иштта гӀала чу ваха везаш ву, чу кхача везаш срочно дуьйна. Иштта чу веза ахь аьлла дуьйна. Ӏарби тхо чу доьлху дуьйна, август ву, цхьа юкъа тӀедетташ деш дара, хӀун вахар иштта дуьйна, тӀаккха дуьйна. Со дуьйна, Ахьмад тӀекхача везаш вара, Ахьмад и дала хьадийцаш бохьа бара, дом престарелых кертахь волуш. Иштта цхьа жима дакъа эцара вай дуьйна, дӀа декъал хиларш вайза вай, тӀаккха дукха нуьцур дац, аша дуьйна, иштта жихар операци. Жима дакъа эцара вара сан дуьйна, суьйрахь бакъдерг иштта дуьйна, чу герз а дацара, вот я сайн представитель чу вахана вара со, дуьйна, цхьа задание еча. Герз а цигахь суна нисделарш а дуьйна. Иштта хан дӀаяхьа тӀаккха и операци чекхъяьллачул тӀаьхьа, перевели со дуьйна, хьакхарна салам делла, мара-мара кхетта. Со сайца воккха дӀасаделла, цига дуьйцуш дуьйна. Шун дакъа лецира цу жихарна операци, хьан и операци шун йойуш ю, иншаАллахӀ. Ну, чекхъяьлла, ша дерг а дуьйна. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала мукъана барт цхьаъ а бойла. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар.